Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛ gɔaa rɛl gɔɔy rɔ kɛ nan ti Kuoth kɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Gɔaa. Ɣän dɔ̱ŋ ciɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ. Ba riɛn mi tɔt mi dɔ̱ŋ ci ruëc mi naan bä nyɔk mi mat jɛ thi̱n. Ram mi ruacɔ kualɛ kui̱c. A mɛn ɛ guic dɔ̱ŋ ba kulɛ wä ruac. Ɔ, cɛ biɛt. Thank you. Cɛ biɛt. Ca jɛn. Ɛn cɛ gɔaa cä wä kä ruac ɛmɛ. Ruac ɛmɛ, ruac ɛ lat ɛmɛ. Ruac wut kɛ mi cɔl i̱ Gatluak Bum. Cä lath kä la video nin. Kɛ ɣöö mɛn latdä ɣöö bɛ pek ɛnan ɛn ba bɛn guic ɛn cɛ thiec na. Ɣöö kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö go̱o̱r kɛn i̱ kuäär, kua thuk kɛn i̱ dhuaal. Kä ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn ŋäc kɛn ŋɔak kiɛ go̱o̱r kɛn ŋi̱i̱c. Kä ɣöö mi kui̱c kɛn ŋɔak go̱o̱r ɣöö ba kɛ ŋi̱eec, kä ba kɛ ŋi̱eec ni kä dec ni kiɛn. Dec ni kiɛn bikɛ nyiŋ den tiani bi kɛn kɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö ca raan bi nyɔk ɛ näk ba nyoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mandan in ba an go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ka̱n liŋ a riet ɛmɔ. Yes. Ɛn ɣöö dee lar i̱ cuarɛ raandun cuarɛ jɛ näk. Ɛ bia lat kɛ lat indan. Jiäkɛ kä lɔwdan kɔn Nuääri. Ɛ kɛl mëë go̱o̱rɛ ɣöö dee lar ciɛ mëë ca kɔn lar cäŋ i̱. Kɛ ɣöö nyuuth kɔn i̱ yɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣöö ci nɛy mi ci nɔmɔ ci nɛy a lät ci mɛn la bɛr raan ɛ näk. Ba raan cuɔt piny. Kä yɔ bikɛ ɣöö ben nhial i̱ yɔ bi Nuääri kulɛ ben jiɛɛn kɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛ ɣöö nɛnɛ naŋ kɛn ɛ ko̱r i̱ ca raan a näk. Ba kulɛ jiök ɛ buny nɛnɛ ŋur kap yɛn ɛ ko̱r ɔ bi kɛn ɣöö kä mi ca raan a ɣöö näk kɛ tɛ̈ pan. Inɔnɔ. Ɛn guɔmɔ la Nuääri la ka bɛlkɛ. Kɛn kɔn gan nyalɛw mi ca wä näk. A ca lat kɛ lat inan a cäŋ ci Nuääri ja lät ni wen. Dee Nuääri jɛ nyoth ɣöö kɔn ci nɛ mi ci nɛ mɔ ci nɛ ya lät. But ca bä lat in tɛmɛ kɛ ɣöö ci lɔcda cɛ jiɛk. Kɛ tin ca lät kä nɛy. Ɛ ja̱ŋ. Kä wä gaatkɔ kɛ mi wä kɛn kɛ mi bi kɛn ɛ bä lat inɛnɛ. Ëë mɛn ci nɛ yɛ lat. Mɛn ci nɛ lat kɛ thok jäŋkä gɔaa ni jɛn. A jɛn in daanɛ lät ni mi ci nɛ ma kä jɛ. Wa thi̱n inɛ ŋa̱ jɛ ɣöö kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ kɔn ji̱ köör kä ro̱o̱dan. Kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ kɔn ji̱ köör kä ro̱o̱dan kɛ ɣöö bi ŋak mi bɛ lar inɛ nɛ ɣɛn nɛ mɛ watdɛ ca watdɛ ci ŋakdɛ bɛ ruac kɛ jɛn. Kä Lɔw thilɛ ram mi thɔmaar kä Lɔw. Ci mɛn ɛn a lar. Ci kɔn ruac kɛ Lɔw, ruac kɔn kɛ Nuɛr. Ruac kɔn kɛ mi bi kɔn jek tomorrow. Cäŋ a jɛn gua̱a̱r ɛn daapä mi ca jiök ɣöö guuri lät ɛ mi ci nɛmɛ dee lar i̱ yes. Ciɛn dee ben cuɔ̱ŋ i̱ ɛ gua̱a̱r. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mɛ jiɛn kɛ jɛ mɛ kui̱c ɛn ta̱a̱ thi̱n ɛ ŋuan i̱ ji̱kɛ wëë kui̱c jäŋkä ciɛ mi gɔaa. Kɛn gaat in kɔn tin pay piith kä tɛr kɛ ko̱r cäŋ a jɔw in da̱a̱n la kɛn a ŋɔɔc kɛ jɛ. Ci kɔn in nhɔk. Kɔn nɛy den ti wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. A kɔn a lar i̱ ɣän i̱ ka̱n kɛ jiök ɣöö ti nɛmɛnɛ ruac kɔn i̱ ciaŋ jiök kɔn dec ni kiɛn a ɣöö mi cäŋ ci yɛ ruac bä la ba ruac a gua̱a̱ kɛl bia nyuur bia rɔ pal piny bia ruac bia kulɛ lat. Kɛ ɣöö ba kulɛ liŋ a gɔaa. Kä ti bi kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba jɔwdun ba liɛŋ kɛ gɔaa thɔrual. A kɔn a lat kɔn i̱ diaal a te gua̱a̱m. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö kɔn cɛ jɔɔc ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɔn pay kɔn yi̱k ni ruac ɛ radio ni mi cuali la TV ni dhɔran. Cäŋ a yiöcdɛ bä la jɛn a yiöc mi tɔt. Mi cia sometime cia lɛt ɛ gɔaa. Ŋuɔ̱t ɛ kɔn kɛ bä lat kɔn ɛ ɣöö lap rɔ̱dun lap a nyuɔr ɛ gua̱a̱ kɛl bia ruac ɛ gɔaa bia ruac pal piny ba nyinkun kulɛ bi liŋ. Lat kɔn ɛ mission mɔ. Inɛ ɣän ciɛ rɔ bi nyɔk ɛ kɔk ni käran. This year ɔ tɛmɛ. Ay ɣöö ci mɛn ɛn a lat ci gua̱a̱r cɛ yi̱k ni rɔɔdɛ thi̱n, cien yi̱k ni rɔ kä ay ɣöö cien yi̱k ni rɔ kä kumɛ ciɛ liŋ ni riɛt te la lat ɛ kä rat dɔ̱diɛn. Ethiopia ti kɔn diaal thi̱n. Kä nɛy tëë kɔn tëë luɔt kɛ ni Ethiopia la ɣöö bi raan duŋdɛ ben a gɔ̱a̱r, bi raan ben la̱t ni gaat kɛɛkɛ. Ci riɛk kɛ kumɛ mëë ci ben kä South Sudan kä ji̱ raan South Sudan. Ŋa̱cɛ kɛ kɛn diaal kä nɛy tɔ. Mɛn tɛmɛ ci raan ɛ Ethiopia forever. Ma lat ɛnɛ mi wä raan rɔɔdɛ wä yɛl kɛ ɣä. Bɛ jiɛk. Kɛ ci bi ben ɛ Sudan yɛn walɛ. Kä ci bi ben ɛ Sudan kɛ run ti 20 ti ci ben ti. Kä kɛ 40 year ëë ci wä. Ciɛ ji̱n Sudan. Ɛ thilɛ mi cam kɛ kä ji̱. Ɛ kui̱ci ni rɔɔdu la cɔl ni rɔɔd la buɔ̱ny. Kä bi rɔ bɛ lar ɛn te ɛ ji̱ raan Ethiopia. Cɛ rɔ bi lot kä ji̱ raan Sudan mi pure. Ɛ cäŋɛ ni ŋu thilɛ ji̱ kaar kä Ethiopia. Ci gɔ̱a̱r kä Ethiopia. Ci lɛt kä Ethiopia, a ji̱ raan Ethiopia. Ŋäci Ethiopia dhän ram mi dɔ̱diɛn. Kä thilɛ mi ci ka̱m ji̱ South Sudan, kä bi ben ɛ Sudan ɛ walɛ, bi na ben kueth. Ŋäcni jɛ gɔaa wä ban kueth kɔn ji̱. Cɛn a päli kä nyɔk. Kä kumɛ cɛ bi da̱k. Ini raan mi ŋäcɛ tëëk a rual, cu rɔɔdu näk kä ɣä. Mɛn ca lat ɛ wun mi cɔal i̱ Gatluak cä tekɛ dɔɔt kɛ jɛ. Thok wath pal cɛ lar mëëdan ɛ jɛn ɛ näk Thiäŋ. Kɛ ɣöö Thiäŋ ɛ kɛn ɛ dee kɔn ɛ ti kɛl kɛ Ga̱a̱c Tut. Mi lökä kä jɛ mɛn ɛ walɛ. Mɛn ɛ Thiäŋ ɛ ku duŋ gɔal thok wath pal support ɛ Thiäŋ ɛ duar kui̱c ɛ ŋɔak. Cäŋ te PhD. Ɛ cäŋ kɛ three PhD. Mi cɛ support ni ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ ala jɛn. Ɛ bɛ gua̱a̱th ëë ci guɛl kä Thiäŋ bɛ la lat ala jɛn. Kɛnɛ Thiäŋ tëë ci wä riaar kä ka̱n ciɛ manikiɛn moc kɛ kuak kɛnɛ kä ŋa̱c. Tëë ci wä riaar kä ti gi̱rɛ kä ka̱n ciɛ manikiɛn moc kɛ kuak kɛnɛ kä ŋa̱c. Iɛ jɛn dia three ɛnɔ. Kä Lɔw pay kɛn kumɛ ŋa̱c pan. Kɛn gaat in kɔn te te rɛy Lɔɔkä. Kɛn gaat in tiani. A ɣöö jiökä kɛ kɔn Nuääri ci kɔn ro̱o̱dan ɛ näk. Cikɛ näk Juri, cikɛ näk Bär, cikɛ näk Cayni, cikɛ näk Juri tɔ kɔ̱kiɛn. Kɔn rɔ anäk a gɔw kɛ pa̱ny ni ci Kuoth kɛ cak kä kɔn ti kɛn kɛ luɔt kä la kɛn a ciɛn. Ŋäc Nuääri jɛ. An täämɛ ci kɔn bi wä kä näk Juri. But ram mi da̱a̱n ca näk wi̱c jɛ ram mi ci kɔn ŋuɔ̱ŋ ba dhil nyoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö ca näk ca ŋot ca bar. But ca cuŋ pua̱nydɛ ca cɛ bi tɛmɛ guäär kɛ kä jɛ. Ciɛ duer ɣöö nak ram mi ci na cuɛl. Ɣöö cuŋ pua̱nydɛ ca kɛ bi lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ nyoth ti kɔn kɛ rulan kɔn Nuääri ɛ true. Cäŋ ɛ kɔn Nuääri mëëdan ca mɛn ɛ nakä kɛn gaat kɛn te nakä kɛ. But ram mi bi ɛ guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ duer mi cä lat. Bɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi kui̱c ɛ luɔtdɛ bi nɛy kueth. Ɛ ready. Kɛ ɣöö cɛn ka̱a̱c ni go̱r. Thilɛ gua̱a̱r mi ci na wä lim kɛ kumɛdiɛn kɛ kumɛ mëë cɛ lat kä ka̱n mi ni lim kä raan i̱ bɛ wä luäk kä kɛ nɛmɛ, never. Cɛn mi bɛ lim cuɔt kɛ nɛ. Thilɛ cië ma ri ji̱ contribution kɔn mi lat bä ben kɛ history mi ci nɔmɔ kɛ muɔɔr kä wa̱a̱ ti kɛ ta̱a̱m. Kumɛ mɛmɛ jɛ cop ɛmɛ walɛ thil mi ca jek thi̱n, thil mi ci nɛ jek thi̱n, thil mi ci nɛ cam thi̱n. Cam kɛ yio̱w South Sudan ɛ walɛ kä America juɔrɛ kä tiec, kɔakɛ kä tiec. La̱rkɛ kä bil inath. Thilɛ mi canɛ guëë thi̱n. Nikɛ mëë kuɛ cop mɛn ɛ walɛ. Ka̱n mɛ mi̱th. Mi dɔ̱ŋ cä ku mi̱th kɛ rial South Sudan kɛ mëë pay na ben nɛy tëë la muɔc kɛ tëë la wee ɛ i̱ banɛ wä mi̱th gua̱a̱k kɛl dɔ̱ŋ ɛ jɛn cɛ wä cam kɛ mɔth mɔth. Kä mëëdan cärɛ mi cua wä mi̱th kä dɔ̱ŋ kä ŋuan kä diɔ̱k la wa i̱ ɛ kuën nyiet. Mi ɛ kuën nyal mi dɔ̱ŋ ca kuën kulɛ wä thia yio̱w kulɛ wä thöp thi̱n dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee wä jek. Mëë cɛ bɛ ŋa̱c ɛ mëë cɛ ben ɛ 14. Ɛ ci na nyieny. Nɔ mi cɔ wee wa kɛɛl kɛ nueeri gua̱a̱k wä nɛy diaal mi thi̱n ɣöö cien a go̱o̱rä bä tekɛ rɔ bä wee bä ka̱a̱dä bɛ wä kɛɛk. Kɛ ɣöö ciɛnɛ ŋäcɛ ɣöö ram ɔ dɔ̱ŋ jälɛ kɛ yio̱w South Sudan. Kɛ ɣöö cä trust kɛ na cɛ lo̱k kɛ ɣöö ciɛnɛ go̱o̱rä bä yio̱w ram rɛdiɛn mi ti nɛy kɛ ciɔk wä cam. Ɛ jɛn ɛmɔ lat ɔ. Mɛn danɛ cä lat kä Gatluak kanɛ liŋ. Mi ku Lɔw ku kɛn ɛ dɔɔr kiɛ dee kɛ ŋi̱eec ɛ ɣän bi ku ɣä Gatluak bi kɛn ɣä ŋi̱eec. Bɛ kɛ ɣä ŋi̱eec. Lɔa bi kui̱ny ɣɔk ɣän ba ku ŋi̱eec. Ruacdä pen gua̱t tɔt du mi biɛ cop. Mi biɛ cop. Jɛ la riɛk. Ciɛ ruac kɛ nɛy diaal in kɔn ti kui̱ bi raar ruac. Ta̱a̱ kä ɣa̱c ɣöö nɛmɛ ciɛ ruac kɛ loc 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 ni. Ji̱ guiɛɛri diaal in ti raan kui̱c ɛmɛ kɛ raan ɣa̱c ji̱ kä tëë kɛl kɛ ɣöö camɛ ŋɔak kɛ ŋak ɛ wa nɛ ɣöö ciɛ ruac kɛ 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 ɣöö ŋa̱c yɛn i̱ gööli. Ciɛ ruac kɛ ɣɛy ɣɔɔni nyɛ ŋa̱t ini. Ciɛ ɣän. Ciɛ ɣän pany. An tɛmɛ cikɛ jɔɔc ɣöö gɔn ji̱ ɣaac ɣöö tin kɔn la ji̱ tɛm wuɔc kɛ yio̱w a ji̱ bikɛ pɛl. Ɛ bi raan ɛ ŋa̱c i̱ cäŋ bɛ la duɔth ala ɣaac ɣöö bɛ duɔth ala ɣaac ɣöö mi te baaŋ mi gul te kɛ ɣɛy ɣä cäŋ bɛ tuɔɔk. Ɛ raan ciɛ nyɔt. Cuɛ tok. Bɛ jiɛɛk ɛ jiɛɛk palä ɣöö kueth a rɔ kueth ni nɛmɛ a luar. A luar. Bɛ jiɛɛk ɛ jiɛɛk mi jiɛɛk. Ciɛ raan bi nyɔk ɛ päli kä never. Ɛni thank you. Bye.